İsmim Şükran Aslan Kaçar, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. 12 yıl boyunca devlet hastanelerinde çeşitli kurumlarda görev yaptım. Şu anda kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. Bugün bu mevsimde çok sık karşılaştığımız çocukluk çağı astımından bahsedebiliriz. Çocukluk çağı astımı çocukluk yaş grubunda görülen, tekrarlayıcı özellikte olan, hava yollarının daralmasına bağlı olarak solunum güçlüğü, hışıltı, öksürük semptomlarıyla karşımıza çıkabilen, zaman zaman ataklar haline gelen bir hastalıktır. Ataklar arası hasta genellikle tamamen normaldir, yani asemptomatiktir. Çocukluk çağı astımı genellikle alerjilere bağlıdır. Bazen de solunum yolu enfeksiyonları ve eforla atak sıklıklarında artış görülebilir. Astım semptomları daha çok geceleri ortaya çıkar ve ataklar halindedir. Ataklar arasında hasta tamamen normaldir. Bu şekilde aile bunu fark edebilir. Onun dışında da alerjenler, enfeksiyonlar sonrası geçmeyen, tekrarlayan öksürük atakları, hışıltılı solunum ve solunum güçlüğü olabilir. Astımda özellikle obezite bir risk faktörüdür. Onun dışında ailede alerji, atopi öyküsü olması bir risk faktörüdür. Ailede anne babadan birinde atopik dermatit, mevsimsel alerjik rinit, astım gibi bir şikayet, hastalık varsa çocuklarda da astım ve diğer alerjik hastalıkların olma ihtimali daha yüksektir. Genellikle hastalar tekrarlayan ataklarla, hışıltıyla, öksürükle gelir. Biz klinik takibimizde hastanın bulguları, verdiğimiz tedavilere, cevaplarına göre astım tanısını koyarız. Astım tanısında tabii ki solunum fonksiyon testleri gibi somut bulgular da var. Fakat çocuklarda bunları uygulamak çok kolay değil. Buna çocuğun koopere olması, yani uyum sağlaması zor. O yüzden de biz daha çok klinik takiple tanı koyuyoruz. Aslında şöyle bahsedebiliriz. Çocukluk çağı astımı genellikle yetişkinlik çağında devam etmez. Ama doğru takip ve tedaviyle bunun yetişkinlik çağına kadar devam etmesi önlenebilir, azaltılabilir diyebiliriz. Bazı durumlarda tabii ki devam edebilir, %100 değil. Fakat doğru bir tedavi, doğru planlanmış bir tedaviyle astım atakları kontrol altına alınabilir. İlk etapta yapılması gereken bu atak sıklığını artıran çevresel etkenlerden uzak tutulmasıdır. Bunlar sigara maruziyeti, hava kirliliği olabilir, alerjenler olabilir. Bunlardan hastayı uzak tutmalıyız. Onun dışında da bizim tedavide uyguladığımız iki tür tedavi var. Bunlardan biri atakların semptomlarını gidermek, yani atakta oluşan bulguları gidermek. Diğeri de atak oluşmasını engellemeye yönelik kontrol edici ilaçlarımız. Bu ilaçlar hava yoluyla, yani inhalasyon olarak ve ağızdan verilebiliyor. Herhangi bir yaş yok. Bu yaşta astım tamamen ortadan kalkar diye. Ama genellikle yetişkinlik çağına kadar devam etmez. Devam eden hastalarımız olabilir. Ama kontrol edici ilaçlar dediğimiz astım ataklarının oluşmasını engelleyen kronik kullandığımız ilaçlarımız var. Bu ilaçlar astım sıklığını azaltır. Bazen de astım atakları olduğunda kullanmamız gereken ilaçlarımız var. Bunlar tabii ki tamamen hastanın kliniğine göre karar verilen ilaçlar. Yani şöyle bir tedavi protokolü yok. Astımda şu yaşa kadar şu ilaçlar şu dozda kullanılır diyemeyiz. Astım tedavisini düzenli olarak uygulamazsak hastanın büyüme gelişmesi de etkilenir, efor kapasitesi azalır, akciğer kapasitesi azalır. Bu nedenle tedavisinin düzenli olarak verilmesi gerekir. Astım tanılı çocuklara ve ailelerine bir tavsiyede bulunacak olursak, öncelikle tedavinin düzenli ve planlı bir şekilde yapılması, kontrollerin aksatılmaması, bunları önerebiliriz. Onun dışında çocukların spor aktivitelerinden, fiziksel aktivitelerden, normal sosyal yaşantıdan uzak tutulmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında da alerjenlerden, tetikleyici faktörlerden, özellikle çevresel faktörlerden, sigara, hava kirliliği ve diğer alerjenlerden uzak tutulmasını önerebiliriz.